Ndai hpyi ai karum ai ni gaw yawng manat sa nga na ngu ai. Ndai shanhte a ndai process ngu ai, shanhte a asak hkrung lam hta e gawng mi, gawng mi, gawng mi chyap, mi gaw grai chyeju hkam la ai nna, shanhte Yawsep na myiga nga nga, ating gawng mi, gawng mi nga wa shaloi gaw i, jahtum e, Hkrung mat wa laika kaw yu ai shaloi gaw, Egutu masha, ndai Egutu mung kaw e, nye amying masha ni mayam tai nga ai, nga ai. Mayam rai nga ai. Rai kaw na, Mawshe hte e shalawt da ai lam gaw, jahtum e, nanhte yawng chye ai hte n re, Hkanan mungdan de Yawshu woi awn dat shang lu sai. Dai majaw, ndai Hkrung mat wa laika kaw gaw, Karai Kasang gaw hpa baw bai jaw da nga jang, tara kanu 10 ngu hpe bai jaw, mi langai sha n lu hkan ai majaw, tara 10 bai jaw ai. Dai majaw, langai hpe n lu hkan yang, 10 hpe hkan ga. Dai majaw, ndai Karai Kasang a tara gaw i, galoi mung jat wa lu sha nga. Dai majaw, jawng sarama ni, jawng wa ni hpe na magang tara law magang e, bawda sa law nga ga ni gaw chye. Na magang tara law magang i, shana 7000 hkum pru mu, n tsun da timung, 8000 hpang de tsaw ai ni manghkang byin yang, 7000 kaw hkum sa hpyi, tara law wa. Shana tutu hpung shaga rai jang, hpung n mai shaga ai ni tara nga wa, nang wa yup gaw nga, tinang gaw hpung shaga nga. Tsun yu gaw, tara gaw i, tinang tinang sha. Dai majaw Karai Kasang gaw langai sha jaw ai tara hpe n lu hkan ai shaloi, 10 bai jaw, tara kanu 10 ngu hpe bai jaw. Ting dai hpe lu hkan a ni, n lu hkan ai. Israela mung sha ni n lu hkan ai. Jahtum e shanhte hpe mungdan grai pyaw ai jaw ai i, Dawi ndai Shawlu hkawhkam, Dawi hkawhkam, Shawlu hkawhkam, grai pyaw jaw timung, shanhte kata kaw i n hkrum ra ai lam ni byin wa. Dai majaw jahtum e ndai mungdan gaw lahkawng brang re na ga mat ai. Dai lahkawng brang re ai mungdan gaw, ndai Suri ni hte i, Babilon ni a i, bawng de bai htum ai. Mi na Egutu mungga na mayam zawn ai na i, shanhte bawng masha hku bai htum ai. Shaloi gaw yawng tsin-yam hkrum ai. Hpang de, Karai Kasang lajang ai majaw i, Daniela hte akyu hpyi ai. Dai majaw jahtum e Karai Kasang gaw shanhte hpe bai shaga la nna, mi na shanhte a hpyen mat ai Yerusalem dinghku hpe bai gaw gap na hkang jaw ai. Rai timung, Israela amyu masha ni hta myihtoi law law lu la ai, dai myihtoi ni a ga hpe lade ai lam law law a chye. Jahtum e, gara de du mat ta nga jang, Yesu Hkristu a ten hta gaw, Roma asuya ni a htum shaga ai rai timung, dai majaw ndai Hebre masha i Yesu Karai Kasang lata la ai amyu ni a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, maga mi de i chyeju hkam la ai asak hkrung lam hpe mung hkam la lu ai zawn, maga mi de i Karai Kasang kaw na shanhte hpe i sharin shaga ai lam mung law law anhte mu lu ai, ngu ai. Anhte dai amyu ni htum mat a ni? Dai Karai Kasang lata la ai Israela amyu masha, Hebre masha ni gaw mat a ni? Dai ni lu hkra mu ga? Dai ni mung shanhte kaw npawt nhpang chye ai. Dai ni lu hkra shanhte lu kaba lu ai. Dai ni anhte ni yu shara re. Ndai Chyum laika kaw chye mu ai. Nanhte gaw, na ni gaw Karai Kasang a amyu re ai nta, chyoi pra ai ni n re, ya gaw chyoi pra ai ni rai sai, Karai Kasang a amyu rai sai. Petru laika kaw ndai hpe anhte n-gun la shaga ai. Dai ni anhte kaji hku ai i, Wunpawng kawng myu sha ni a labau hpe yu ai shaloi, nambat langai, nat jaw, ji jaw nat jaw ai htum kata kaw grai pyaw nga ai re. Grai pyaw let nga nga ai kata kaw e, Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu a nhtoi du wa, damya hkap ya ai anhte, dumhpaw de hkap gap ai anhte hpe, matsa mawa tsun ai mung anhte hpe, anhte n galaw ai hpa n nga sai. Dai majaw, Yesu Hkristu a kabu gara shiga lam hpe lade kau ai ni anhte rai timung, anhte a kaji kawoi ni nkau mi a hkam la ai chyeju majaw, dai ni gaw anhte kaw pyi Karai Kasang a mungga nhtoi lam loi a marang e galu kaba ai ngu ai, anhte du wa sai. Rai timung, maga mi de anhte yu ai shaloi, anhte a amyu sha ni hkrat sum ai lam law law nga wa anhte dum na re. Dai ni anhte lai wa sai ten hta, Jinghpaw ni na i, ru i, tawng up, gara gara hpung ai, gara hpung ru dai hpung a, gara hkawhkam i, lahtaw du, marang du, i, dai majaw anhte gaw du amyu re nga tsun ai i. Ya dai ni yawng mat, mat ma sai. Ya gaw du amyu, magam amyu kaw na gawng mi gawng mi i, let hte hte ma wa sai. Mi lu sai nhku hpe madu ai, dai ni Jinghpaw law wa langai sha nga sai da, yawng ma sai, gawng mi gawng mi yawng wa. Mi Pyinya yi wunji, yu ne pyinya yi wunji, pyi ne pyinya yi wunji Jinghpaw sha re. Ya, Ahtaka jawng gaw pyi Jinghpaw n nga sai. Gawng mi gawng mi yawng gaw nga ai. Mi gaw, Jinghpaw dap gade gade ngu nga ya n nga sai du. Jinghpaw hpyen la ni n nga sai. Mi gaw wunhpan ni ya ni, sara wun ni mung, si ru ni Jinghpaw re. Yu ne chyam wa yi mung Jinghpaw re. Ya ma wa sai. Aloi dan ya, Jinghpaw grai nga, Jinghpaw sarama grai rai, mat masai ya. Gaw, mula dan ya gaw, mi sarama n nga sai, sara n nga sai, Jinghpaw n nga sai. Yawng gaw, lamu hpung de na lung wa na sara wa gaw, mi grai wa sai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hta i, gawng mi gawng mi, galu kaba wa ai nga ai zawn, hkrat sum ai lam de nga wa ai. Sum ai anhte ga de du na ta? Anhte hpe sumri langai zawn hkam ai kata kaw mai du wa ai, ngu hpe anhte myit dum shangun lu ai. Nanhte dai ni anhte Hebre amyu masha ni, Israela amyu masha ni a labau hpe lu ai shaloi mung, shanhte kalang ta i, hkawhkam amyu kaw na kalang ta mayam de hkrat ai n re. Gawng mi shanhte let hte let du wa, dai anhte myit dum ra ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe bai maw bai la ai lam hte la re. Dai ni nang ngai anhte ni Karai Kasang gaw ta la ai amyu ni re, gara maga de sa na ta? Ndai gaw Karai Kasang tsun ai, Nkau Dinghpang laika daw ba 12 kaw i, Karai Kasang a amyu ngu ai ni gaw chyeju hkam la lu na hkrun lam re nga tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta e ni chyeju hkam la ai ngu ai asak hkrun lam gaw anhte hta grai n lu ai. Anhte mi sha tsun ai, Chyum mat wa ai, 1 Petru laika daw ba 2 kaji 8 kaw yu ai shaloi gaw, hpa baw wa da nga jang, nanhte gaw da i ahtu kataw shangun ai lam hta, nanhte n madat n mara ai, dai tsun ai. Tsun ai hpe i n hkan nang ai, galoi mung lale na, galoi mung ninghkap na, lama mi kawng kaling lu lung dat na yang she, dik ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta i ndai, Karai Kasang lata la ai amyu ni gaw, kaning hte asak hkrun lam rai nga ta, ngu ai hpe lu shaloi, nambat langai hta i, Karai Kasang lata la ai lam hpe asan sha tinang hkam la ra ai. Dai gaw, Nkau Dinghpang laika daw ba 12 kaji 1 hte 3 re. Abraham a lam hpe yu shaloi, dai ten hta shi a grup kaw i, n-gun ja ni rai nna, kaga amyu ni rai nna, Karai Kasang gaw nang hpe ngai lata la na, ngu shaloi, e, Karai Kasang e, nang naw yu yu, ngai gaw ngai rai sha nga ai. Kaw kaga ni hpe naw yu yu nga, mai sa i, hkam la nga ai, ga madat ai, Karai Kasang shaga ai asak hpe na, dai ni anhte ndai gaw i, ndai lama ma shatsam nga ai jang, sara e, ngai gaw naw n chye, naw ni hkrup ni sara na, kaga naw she tam yu, nye law nang sha nga sai, nye naw tam yu sara, du hkra naw tam yu ni, tsun yu gaw, Karai Kasang lata la ai, shaga ai ngu ai hpe, anhte gaw na ma lu dan mi, n hkan sa ni anhte yu. Dai ni ndai chyeju hkrun lam ngu ai ndai, dai ni ndai zawn na galu kaba ai maigan mungdan de sa ai. Nanhte grai chyeju hkam la ai ni re. Anhte kaji kaw ai ni i, hpu shawng hpu ba ni, maigan mungdan hkrun lam sa na ngu ai gaw, nsin chyip ai. Dai ni anhte gaw galoi sha, gumhpraw mung n jaw ra ai. Mahkra shanhte tsai ai. Galoi de mung tinang hpe lu na shan na yawng jaw ai, nga na du hkra jaw ai. Dai gaw anhte gaw kaja kaja pyi bai lata i, gara mungdan kaja, gara state kaja i, gara gaw sponsor dum ai, gara gaw manang law ai i, gara gaw hpung nga i, hpung nga ai n kam sa i, hkang nga ai yang dai bai kam sa i. Anhte gaw Karai Kasang jaw ya chyeju hpe i, ta, dai majaw Karai Kasang hte Abraham gaw, nang hpe amyu kaba shatai na mahkra shi hkam la ai. Dai timung, shi a asak hkrun lam hta dai hpe hkam la n la, n mu la, shi hkam sharang ai. Amyu kaba shatai na nga na kasha n lu ai. Chyeju daju shatai na nga na lamu ga n lu ai. Sara si ai shaloi, madu jan si ai shaloi, laga amyu ni hpe na lamu ga mari la na lu ai. Nang hpe mungdan jaw na ngu ai ga gaw, hti wa sai lu ai myit n nga. Shi a makam masham gaw, galoi mung Karai Kasang hpe makam masham ai, Karai Kasang hpe galoi mung nga ai. Anhte Karai Kasang lata la ai myit hpe shi hkam la. Ngai gade jam jau ai, dai ni Karai Kasang ngai hpe lata la nga ai myit hpe shi san sha hkam la ai. Anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe mung, Karai Kasang anhte hpe lata la ai re ngu ai hpe i, Karai Kasang a chyeju san san hte anhte hkawm sa nga ai ngu hpe anhte, ndai makam masham hpe n mai tat ai ngu hpe anhte mu lu ai. re. Dai majaw Roma laika daw ba 5 kaji 10 kaw na shaloi gaw ta, Karai Kasang shaga la hkrum ai ni gaw Karai Kasang a nta masha ni re ai. Karai Kasang a family langai kaw shang masai, kawa masha, kahpu kanau ngu ai kata kaw pru masai. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni a hkawhkwa amyu sha ni gaw Karai Kasang kata la ai hte san sha hkam la ra ai hku re. Lahkawng ngu na Karai Kasang hte ga shaka tawn ai. Dai majaw Abraham gaw Karai Kasang hte ga shaka tawn ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, shi hku na sharan jaw ai gaw htam shi re. Ngai htam shi hkungga hte mat mat jaw na nngai, ngu na ga shaka. Karai Kasang hpe na hpyi ai hte shi jaw ai gaw matu galoi lam re. Dai majaw dai ni, Israela amyu masha ni, shanhte a asak hkrung lam hpe mu, dai ni du hkra matu galoi. Karai Kasang e, ngai gaw asak grai kaba sai i, grai chyam sai majaw, ngai gaw grai n chyi na re, n gadoi sa na, nye kasha hpe na she gadoi wa n nga ai. Mai ai nga na, shi na di shi kasha hpe arau gadoi ai ta? Kadai tsun na, tsun sai ga gaw, arau gadoi hta. Tinang machyi hkam nna, Karai Kasang hte ga shaka tawn ai. Dai ni anhte Karai Kasang hte hpa baw ga shaka tawn sai hku, anhte mu lu ga. Karai Kasang anhte hpe lata la sai chyeju hpe hkam la timung, anhte gaw ga shaka sharun ai ni rai nga. Kalang tinang jaw ai ga shaka pyi tinang jahten kau mi nga. Dai majaw anhte hkungga gaw, ndai chyeju dum poi hpe November kaw galoi n rai, December kaw. Hpa majaw November ngut jang, December kaw de she man pyi kabye ngut ai. Dai wa sai ten hta e, chyeju dum shata gaw November re majaw November kaw galaw ga, ngu na anhte gaw shawoi gaw mam tang di hkawng tsa masum tsa lu ai hku. Dai shani gaw 50 sha, tsi nkaw sha ga sadi na lu i, maram naw i, mam tang shi, lahkaw gang, mam tang shi, jaw na nga ai, tsi nsha ga sadi na lu sha lu ai. Rai timung, dai shani hta e, mam tang 50 sha na n jan ai. Hpa majaw n jaw ai ngu shaloi, sha e, hpung de jaw na ngu wa, asuya pyi, n dut ya, n mai ngai na sa dut ya law sai rai nga. Su hpe ni Karai Kasang hpe tawn da ai, shanhte tawn da ai ga si hpe i, sharun ai de, dai majaw dai ni anhte gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a asak hkrung lam hta i, tinang a i, Karai Kasang lata la hku sai, Karai Kasang hpe nang hpa baw ga shaka prat tawn na. Matu gadoi ra sai, sha lahkawng tsun ai, matu gadoi ra sai, nga dai na jang sa gadoi, matu gadoi gaw Yuda hpe tsun ai, Israela amyu masha hpe tsun ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta i, ngai hkaw jaw, htam shi hkungga hku jaw na, akyu hpyi ai hkungga hku jaw, ya nkau mi nga, amyu sha ni a matu laksan lani mi hpyi hpyi a, shata ni lani mi hte jaw ai nga, laga hpa hte seng na hpyi ai, hpyi hpyi ai. Hpung a matu laksan lani mi a hpyi hpyi ai. Dai ndai zawn ni nga, ngu dai gaw Karai Kasang hpe anhte lapran kaw tawn da ai, ga shaka langai mi, sakse langai mi re, ngu dai re. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hte ahkyep she rau nga ai asak hkrung lam gaw, Karai Kasang hte ga shaka tawn da asak hkrung lam re, ngu dai re. Lahkawng ngu na hta e, tinang a amyu hpe tsawra ai hku shadan chye ai ni rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai Israela amyu masha ni hpe woi wa ai shaloi, shanhte shada kata kaw e tsawra nga ai. Dai majaw, hkawhkam lata na ngu shaloi mung shi gaw, shi a amyu hpe yu ai. Hkawhkam tai na amyu gaw kadai ring rai ta? Ga shadawn myihtoi nga jang mung kadai ara amyu kaw na sa wa? Karai Kasang gaw shi a amyu lagu lagu mahkra hpe shachyaw, dai gaw shanhte kata kaw e amyu tsawra nga ai. Dai majaw, Yese a aru arat rai wa, Samuela hpe dasang lung shangun ai, dasang tam shangun ai. Dawi hkawhkam hpe lata la na ai. Rai nna shanhte a amyu sha ni a ningbaw hpe e ga hpe grai madat. Anhte Shawlu hpe Karai Kasang lata la ai shaloi Shawlu a ga hpe madat ai zawn, Dawi hpe namwan chya sai nga let Dawi a ga hpe madat. Anhte Karai Kasang lata la hkrum ai wa masha ga hpe e, ningbaw ga hpe madat ma, dai gaw shanhte kata kaw na amyu sha tsawra ai ni re. Dai majaw, myu tsaw myit shanhte kata kaw rawng ai lam pyi mu wu ai. Dai ni hkra shanhte gaw ndai, shanhte du ai shara gaw ndai, Israela ni gaw ni, lamu ga, shanhte a lamu ga hpe makai lang ai nga sai. Galoi mung, gara kaw du hkrum, tinang buga tinang, lamu ga tinang mungdan hpe bai ni tinang du re ai. Dai ni anhte gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, pyi ahpu kau da rai nga ai. Ndai ya, Myen mung kaw na ahpu rai nga ai. Ahpu kau da, Myen mung na lam bai shana wa jang, ngai de n seng sai, dai hpa ngai, dai ashu hkup de ngai n kam madat sai, nanhte hpe nanhte pran ngu nga ai. Kaning, dai ni Israela amyu sha ni gaw, Shanhte gara gaw,